mau lihat tema di Tuhata Partingga Basa di bahasa Tikion di Lihodita Arina Tiur Bohita Marlasiroha di Holai Kudu Ibotoku di Sojong Jong Dohami siap tonga-tonga di Pulau Mampajaitan Seba Tuaji Baru mulai siap bata menon perpusak mamak katahun Macalas rohanami di Lota di bahasa Darion ala di Lihotua Dita Arina Tiur Arina Denggan Jala Arina Uli Boy Mardalan Uli Jala Denggan Ulaon di pamasun-masun di Beredok Borunami Naksoni di Napasahat Manggarar dot majalu ada nahobar tuha sehatota alani hami jongjong di son sia tonga-tonga di pungat tapa jaitan boru bere ibe bere nasian batu haji baru itu na parjolo hatawon nami takasdo son hasadaon ni rohat tadi tonga-tonga di punguan huwa kami do di son ima son dos ni rohat tai silia na tapatupa di tonga-tonga di batu haji baru jalalu tu si huwa kami do di son ima son ulos nagajang sitoro rabu lawa pehonon nami tu abaran ni bere dohot boru nami alani pos dorohan nami to sumanarita barang no todim molotung di bere kono ek totrop sadia haroro nami bahasa Tikion donon nami dos tung bakurang yo tong-tong dipungan pos dorohaku di hoko laik kudo ibotoku jujulan nyarion sisa daroha ita di tong-tongan ni pungata di kapling baru nang 10 batamon imataku tu ibotoku laikku tuhamuna bere kudo boru kuna dua besok kami naing jongjong siat tong-tongan ni punguan ni pajaitan nungari sot tulangmu nungari son opungmu nungari sot tantem dot inang tuamu dison nakai botom dot akalem jala disodonang tulangmu nasian sidikalang lausrap dohami dot tulangmu nasian Jakarta dot opungmu nasian bona di pasogit ditadani losrohanami di bagasa Tikion di ho berekku dot berukku ubah kami ulus nagajang sitorok rabu pitanami dot tomat tadi bata asa di pasahat tu amun julon nyarion ima gajang ni umur dot akatorok mi pinopar ulah komadok nakinnya nang hodokon hatakot tu amuna na parjolo molo halak nama rumah tangga ikonadong do sadani roha molo akaya edeni hala ina madokon 2 jantung 1 denyutan 2 kepala 1 pikiran 2 jiwa 1 iman dosa terjadi di tengah-tengah rumah tangga molo dapoton rumah tangga na berbahagia do hamuna ala ulah ku madok maul do mangaluluyon ala nga perjolo hangi mengalami tumat semol ala ni ulah ku madok jolo tadda majo ise dirim dot ise na ilabung mo bere baru pe boy dapot to sisa da urdut sono akinon 2 kepala 1 pikiran molo dang ita daho dirim dong ita daho di na di sapingmu dang boy dengan rumah tanggam jelonai mandokon molo tungadong perbedaan pendapat unang sampai teringat ke tetangga ya do dena mandokon sonokan hidup berumah tangga ribut soal biasa hidup berumah tangga jika bertengkar jangan terdengar tetangga bisik-bisik bisik-bisik bodo honot tu pardi jauh niba bodo honot tu amat taniba hurakon akino sonon ale mau tahu kau babi binatang kau tadi kau kayak gini tidak akan ada dapat persesuaian di tengah-tengah rumah tangga. Ale mulai ngekerekin, Pak, kayak gini tadi kekuranganmu. Robere komodok, mah, kayak gini tadi, janganlah untuk besok jangan begitu. Mulai besok ini do dapok dihamun, dapok mah dihamun tangga. Kebahagiaan. Permasalahan dia lapatan tujuh sonon, jauhi gabi kandang binatang. Karena dikatakan bodat kau babi kau anjing kau katanya. Panggiluan nami sono tahu berek buruku, unang mata dapok sono itu tangga keluargamuna. Asa dapat tamu keluarga na berbahagia. Jadi panggiluan nai marhite ulos nagajang sitor rabu pitanami tu amat tanur mulai tebata. Anggia di pasah tu hamuna tutu jolnarion. Ima tiwai di sumur gajang ai di bodar. Saya si gajang umur matu jolonon jala sitor pinopar. Dudu. Taki mahualang garit gawe zarege. Saya tubuh mari hamuna anak partai jala ulu balang. Dohot boru parmas jala pareme. Jadi pos rohaku di hamuna bereku. Dohot boruku di bahasa Tikion. Tulangmu nasian sidikalang do Jakarta do opung dibuat nasida do tong ulos nagajak sitoro rabu molotuk piau perwakilan nasida di zon tangiako tulang mi tangiako nopung mi asahi pas 7 lonon molo adok pesahi di pamatangna
Bolong mai marhite tangyang mudo boruk kujulan iron marhite ulau tasadarion. Asa tua karen yang ro boy do penasida mangibati hamuna akaberena boruna. Songino pungmu ditangyako dona. Tangyako namak pau puki. Anggia sisada roh hanasida. Sisada urdut sisada pikiran. Asa marhite hami penang ako pungna. Nangakatulangna boy marlasi roha. Dia posorana mi do berekku do boruku. Iko barita las ni roha do. Pabotohonoku to pungmu. Do tutulangmu di bona di pasogit. Marhite ulau tasadarion. Jadi saat main solu satu batian. Upasa tamian non nulus naga sekitar rabu. Saat mamuna horas jalagabian. Soalnya mata siak kapling baru. Upasa tai matu pusat. Mulai hati di Tuhata, mulai hati di kita Sudena. Lai itu dibutuh kami roro tangan munatu pajahitan sebatam. Di son roro kami sepajahitan sebatam. Torop sopi YKP kami lai itu naro lasma rohamuna. Jadi nunga dibutakas dibutuh kami lai itu lasni rohamunai. Lasni rohamunai lasni rohanami dotong nunga sakapi Tuhan sudena akapangi Tuhan muna di pamasu-masuan ni Tuhan ngamat jalo pasu-pasu bere nami dok boru nami sian joro ni Tuhan ni marhite naposona isudena tangyang taroi tangyang nami saya si kajang mumur mait itu kudok laiku saya asiat mahamuna saya kajang mamur muna tujuan ni arion pengeng sahur matua pangiring pahopu lang sonis pengeng satu namar nini satu namar nono madudu tu pengantin selamat berbahagia ma hamuna akap pengantin sayang giat ma tujuan nyarion pitanami tangyang nami tulang muna saya keluarga yang berbahagia keluarga sitiruon tujuan nyarion saya tu biyuma dililiti ador nah hamuna saya tu biyuma ro sirokap ni itu tordimuna tumibu marabing-abing hamuna jadi tanami musai tutuhani sayang giat ma tujulan nerion saya dapotan pas saulia kauna dapotan pas samotan manang nari dia be hamuna maringanan son di rokon itu tua pinatekon huzur mainna ditorun tapian tang tu dia be hamu malaka tu sima dapotan persaulian madudu son ni majo hata siap pusat saat ni solu mainna saat tu batian di pasar tamian non uloson saat mahmuna tu bangkabian saat tu parhorosan itu pagi amat tadi bata moliate Amang padenami setabi jo tulang na burju setabi jo tulang na amang orang buru. sari calo hamu jo kodang muna mau liate mari Tuhata mau liate mari hamuna hula-hula nami rajai bajahitan nunga to hohu pakilalahok kami uli basa muna iraja nami alayarong hatani si dua-dua nama dok dang sudah tinda puno iya sosak kotan ni belia dang sudah si pato paun nami mararot bokamuna hula-hula nami raja ibajahitan molo sosadia pabainan nami raja bolon dang tarbahek kami marbunga-bunga jari-jari ni tangan muna alai molo tumpe anong dingin naung pinasaha muna katangyang muna marhite ulos serbang tu bere muna tu pahopu muna molo tung disipi surduk tangan nami laho pasahato sobbani hum nami maradopu kamu raja nami hula-hula nami bajahitan uli lasma rohamu raja nami matu mau lihat ya mang buru ang padenami naik pasaton nami ma ulos nami tu beredo boru nami baik kamu ma jolo ede anggon pangidua donate asa tibu marpohopu like di botokon lupa pe akan lupa baik nama gabe mak asa tibu marpohopon like di botokon Lupa sudah siap roha, aku tunggu.
haposota Luju dekan hubungata Angko tugituk solu baroi Masih holan Saineng kulatusi Molo matua hapeda ingo Salku sudena haposoni Kuku tangguru salku masude Dunga matua hape Di bina masuku lota Marang berhadi rohata Angko tungi Untuk diri doi Tupa hoku Tak siap budadi Juni haposota Juni kanungata Angko tugituk solu baloi Masih holas Saing kulatisi Molo matua hapeda ingon Salku sudena haposoni Kuku takurun sapu aksude Luka matua hape Di bina masuku nota Marang boha irohata Alo tungi Humpikiri doi Lupa hoku Tak siaran rai Nata lupa hona Tinggi di bona paso Ramar mea Hitarang hodongani Sipata masih lelea Ramar di rodang di bulan Mardala-dala Tudoro tutoruan Tamat masih sekolah Obor halatu Jakarta Lasti simahon Gale hasea Dan gabe hola parita Harta mi berlipat ganda Dun sorang rohaku PGI Alay Bulu telepon tengah kami Naik marketai noto Alay di dope kami Oh di Amerika Sipata Mani doka kami Nah lagi rapat Lagi sibuk Sipata maho Lagi di luar kota Gabe Ku berani luar rusi Alay di doka sapami Lagi banyak tahu Bulan balging mahal Bulan balging ralala Robe amanda potoko Dan abangi hido hefendi Robe amanda potoko Ala di siholo Robe amanda potoko Dan abangi hido hefendi Robe amanda potoko Masih hola mardo salya Hero Ganjar.
luar kota. Gabe, humana di Hotusi, ala di Dokter Pami, lagi banyak tahu. Mulak pergi maaf, mulak pergi tralala. Robe awan dapot toko, dan nama Ido Hebengbi. Robe awan dapot toko, ala di Sihono. Robe awan dapot toko, dan nama Ido Hebengbi. Robe awan dapot toko, masih hola warna saja.